Аиԥылара иалахәыз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы ажәа ахақәиҭра ахьынӡамоу азҵаара акәын тема хадас излацәажәоз. Аоппозициатә партиа ахаҭарнакцәа агәынамӡара аадырԥшит аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгара рышҟа. Избанзар, дара ргәаанагарала, аҳәынҭқарратә мчқәа иртәым ауаа ателехәаԥшратә ефир ахь инарышьҭуам. Ҳгәаанагарақәа, ҳагәҭыхақәа инагӡаны иаҳҳәартә еиԥш, аҭагылазаашьа ҳамамкәа, даҽа гәаанагарак змоу, оппозициа, асистемтә позициа ҳәа изышьҭоу иалоу, уи иаламгьы аӡәырҩы ателехәаԥшра, иаҵшьны исҳәоит, аҳәынҭқарратә телехәаԥшра ааҵра иавоуижьҭеи. Ателерадиоеилахәыра анапхгара рышҟа иҟаҵаз аҽԥныҳәа дара ақәшаҳаҭымхеит. Ҳапрограммақәа рахь иааҳаԥхьо ауаа еилаҳхӡом, изҭаху зегьы иарбан партиазаалак дызхаҭарнаку иҿахәы иҳәартә еиԥш алшара имоуп, рҳәеит анапхгара. Ателерадиоеилахәыра адиректор хада Рулан Бганба инаҵшьны иазгәеиҭеит, иара напхгаҩык иаҳасабала аусура далагеижьҭеи аҳәынҭқарра аиҳабыра рҟынтәи дырраҭарак, нҵамҭак аҵыхәала цәгьаҭа лҽизамысыц. Иҳәеит, иарбан партиазаалак ахаҭарнакцәа ааирц шрылшо аефир ахь, аха иҟоуп рхаҭақәа ааԥхьара мап анацәыркуа. Ҿырԥштәык аҳасабала иааигеит Амцахара аизара ду инеиҵыхны аԥсуа телехәаԥшрала ишдырбаз. Аха информациатә жанр хықәкыс ишамоу, ахҭыс зызку ажәабжь ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара. Афонд «Аԥра» аиҳабы, аоппозициатә блок ахаҭарнак, Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа иҳәеит, апрокуратура, атәылахьчара аминистрра, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа лассы-лассы аефир ашҟа иааԥхьаны ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу апроблематә зҵаарақәа ирылацәажәаларц. Насгьы ӡбашьас иамоу азы ргәаанагара ҳтәыла ауааԥсыра идырҳаларц шахәҭоу. Аоппозициатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа ҳара ҳхатәы телехәаԥшра ҳаурц азы аԥсацәа иарбан қәԥару изхысыз ргәалаиршәеит. Иазгәеиҭеит аԥсуа телехәаԥшра аефиртә аамҭа зегьы еицырзеиԥшны ирызшазарц, аоппозициа аҳәынҭқарратә мчы иатәу ҳәа еилых ҟамҵаӡакәа. Манана Гәыргәлиа аоппозициатә партиақәа рхаҭарнакцәа рхаҭагьы русура ԥсыҽуп ҳәа азгәалҭеит, избанзар Аԥсны ирацәоуп ателехәаԥшра анаҩс егьырҭ амассатә информациатә хархәагақәа, аха дара рышҟа аинформациа маҷны инарышьҭуеит. Аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуеит еиуеиԥшым аполитикатә позициа аанызкыло ауаа. Иарбан партиазаалак ахаҭарнакцәа ааԥхьаны ргәаанагара ахьырҳәаша аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Ҭабагәуа. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.